Dyma'r brif lofft a mae'r nenfwd yn uchel yma. Mae Ann wedi ychwanegu reilyn lluniau yn fan hyn, a mae hynna yn creu hyd yn oed fwy o uchder. A tip gwych yn fan hyn hefyd, mae'r pen y gwely wedi cael ei wneud allan o bapur wal wedi cael ei fframio efo pren. A mae yna ddau reswm pa mae hyn yn wych. Mae o'n cymryd dipyn llai o le, a tos gynnon ni'n llawer o le ar gwylod y gwely, felly mae hynna yn tip da. A hefyd, mae o'n rhywbeth sydd yn ychwanegu lot o patrwm. Mae'n medru tynnu lliwiau allan o'r papur wal. Tip bach arall da ydy, fel arfer, sa'n ni'n disgwyl gweld dod drefnyn naill ochr y llall i'r gwely yr un fath. Ond yn fan hyn, mae yna'n dipyn mwy yn fanna sydd yn cymryd mantas o'r gofod ar ochr yma'r gwely. A beth sy'n tynnu o i gyd efo'i gilydd ydy'r lampa. Mae hyn ar un fath, felly mae hynna'n clymu o efo'i gilydd. A mae'r lliw dipyn twyllach yn fan hyn sydd yn creu awyrgylch clud sydd yn berffaith ar gyfer llofft.